bari di. Ma Saraswati no to obo wngkha school ni chwrai rok, chwrai khonai rokni rwng swrwngnai rokni bagwi mwtai hinwi agi chwng bo chwrai phuru ni simi mani lai phaimani. Ang o school o je phaimani to Chandra Kumar English Medium SB school o tabuk bai 18 bosor choliwi tongo. Ang jephuru o school o join khai phio, aphuru chini sir, headmaster Subol sir, Subol Debbarma, bo to tabuk thwijaka. Boni amal ni simi no ang oro man phaio. O jaga o joto milok lai no je satro, joto no school o porinai mane no satro. Chwng oro kuno oro Hindu, Musliman, Christian, Buddha abtwi hiya. Joto no borok oro satro hisabe satro no, satro rokni utsob, satro rok joto no palaini hinlai, aphuru rok simi no palai pheme nugo. Abo hai kheno tabuk bo abo chirachorito hai khe choli tongo. Tabuk jora prai ang 18 bosor choli o school o. 18 bosor ko soya hwnwi khalai tongta bosor o asa abo hai din phai khe hai kai. Thanai bisini bai taklaini bisini le bobo hai rok phelaimung nukjaksa? Phelaimung bolte taklaini kisa phelaimani tongo. Thanai bisi rogo hwnkhe khub hohom dodom. Karon aphuru hwnkhe annual porikha rok bo teisa chaljak bwla tai mas kaisa rok. Hwnkhe tabukni hwnkhe khwna salsa tongkhe se annual porikha wng tongkha. Aboni bagwi chwng taklai aswk hohom dodom khe tongwi manglak. Mwtaino baruk laimani yagulono baruk bai paikha hwnkhe chwng oro jemon 2ta jora rok tongkha hwnkhe no bebakno chwng o tubui-nai, datino close khaiwi thanglainai. Obono age hwnkhe to hohom dodom khe baruk laimani karwi salo waisa barugo, horo waisa baruk.